I den otro informe, Minister di Hustisia tabata presente huntu ku hefe di Brigada Kanino pa resertifiká personal ku ta traha ku kachó na prizòn. Nos ta papia aki di e asina yamá Interne Bijstanden Team di prizòn. Esaki ta e grupo ku ta aktua ora tin disturbio den sentro di korekshon i ku ta duna sosten tambe na e trahadónan di KIA ora tin operashon grandi di kontrol. Ta un desaroyo ku ta kontribuí na e trabou preventivo den sentro korekshonal. I awe nos tin un peloton nobo. Esei ta buta ku nos tin di tres peloton na momento aki i ku nos ta riba sterkte kompleto i si tin kualke eventualidat nan por aktua. Bueno, mi a bisa den mi speech awe tardi, ta hopi importante e grupo aki pa motibu ku nan ta sostené i por mantené orden den prizòn, pero e hecho ku bo tin e grupo aki tambe ta duna un kontribushon grandi den aspekto preventivo, pasobra bia hende nan ta tuma chèns òf hasi kosnan fo'i sla, pasobra ku nan ta pensa ku e ta dura hopi largu promé ku bo por kontrolá nan òf nan ta pensa ku no tin hende ku por kontrolá nan. I nos sa ku nan a hasi hopi bes daño na propiedatnan di hustisia i na e institushon pa motibu ku bo no por a reakshoná por ta sufisientemente lié. I awor aki nan ku e timnan aki bon prepará i mi tin bisa un grupo di persona hopi bon motivá, trahadónan zowel di sea komo di prizon i esei ta na mi tòg e satisfakshon i ku nos hendenan ta birando kada bia mas konsiente, mas dediká na e trabou, pero tambe e kooperashon ku tin entre e servisionan. Bo sa tradishonalmente for di momento ku sea a lanta i a kuminsá hasi parti di e trabou na prizon, bo tin un rivalidat grandi entre e dos gruponan aki i bo ta mira awor aki ku nan ta trahando den teamnan huntu. Het is de laatste groep die we op het ogenblik opleiden om te komen tot een sterkte van een mobiele eenheidssectie binnen het IBT. Dus dat betekent dat we voor KIA en voor alle andere justitieinstanties zoals Orthopedagogisch Centrum, Centro Colorado, nu beschikken over een volwaardig intern bijstandsteam dat ondersteund wordt door een hondenbrigade. En daarmee denken wij alle voorkomende calamiteiten het hoofd te kunnen bieden. Deze mensen die zijn nu net klaar met een behoorlijk zware opleiding. En de verwachting is dat we voorlopig op sterkte zullen blijven. Het verschil met de vorige twee groepen is dat de eerste twee groepen de basisopleiding hebben gehad op het politieopleidingsinstituut in San Nicolaas. En dat deze derde groep nu volledig in eigen beheer is gedaan op het opleidingscentrum Balashi van KIA.